Bien, ahora vamos con el siguiente grupo de vocales, que son la E y la I. Estas son más difíciles, ¿eh? Son las dos vocales más difíciles que tiene el chino. Pero veremos que, bueno, que tampoco es para tanto, se pueden pronunciar bien, veréis. La E, la dificultad de la E es que se puede pronunciar de varias maneras dependiendo de a qué consonante siga. La E puede sonar como la E española, pero en ciertas combinaciones. Ejemplo, la combinación E-I. Aquí en esta combinación la E sí que se pronuncia como la E española, y por lo tanto esto, en una sílaba como L-E-I, se pronuncia ley. Ley. Si os fijáis, parece que estoy diciendo una ley, ¿eh? Una ley del juzgado, ley, porque se pronuncia como la E española. Pero, en otros casos, no se pronuncia como la E española, veréis. Por ejemplo, con la R, o con la L, o con la... bueno, con cualquier otra, con la D. En estos casos, la E no se pronuncia E, sino que se pronuncia o cuando va sola. Vamos a ponerle tono cuarto por aquí, sin tono en el L. Bueno, esta entonces se pronuncia Esta, Fijáis que no es re, es y esta no es le, no, es l. Con la boca como en posición neutra, la lengua no tan alta como con nuestra E no es más un la vocal más baja, la boca como si estuviera en punto muerto, así. La D con la E no es T, no, es T. Fijáis que de nuevo es el sonido en el tono que sea, pero siempre Esa es la vocal E. La siguiente vocal, la vocal I, es también un poquito difícil, porque tiene distintas pronunciaciones dependiendo de dónde aparezca. Por ejemplo, si la I aparece después de la Z, la C o la S, ¿vale? En estos casos, la I casi no se pronuncia. Suena un poco parecida, suena entre una E, una I, pero muy breve, muy leve. Veréis. Esto, por ejemplo, lo vamos a hacer con un tono cuarto, se pronuncia zi, zi, zi. No es zi, zi, una I española, no. Zi, zi, zi. CI, le vamos a poner un tono segundo, no es ci, ci, no. Se pronuncia zi, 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 zi. Con la S, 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 s. Y con la R, vamos a poner también la R, también se pronuncia r, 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 r. ¿Notáis la diferencia con la I española? No es tan clara como la I. En este caso es I, c, c, s, r, i. Esa es una de las posibles combinaciones. Por otro lado, tenemos cuando va con ZH,